Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailinge di tinagan Amari at taga-probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti ugalik ti inak isalaysay. Kanayon dak adilawen dagiti kakabsat kan naganak ko, ngamjak kayat ti paisuro. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Marie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Marinita, nadamag yung ka din. Ti anya, mare. Ay na, inyawid mo't gayam ni Berting Genubiana. Ay, kasta aya, mare. Uwan, mare. Good. Apay nga ron nga agkatawa ka ngay. Ay na, makaulakak nga ron. Nakalukluk mag, nakangis-ngisit, Genubiana. Anya? Sapay nakutong ni Berting. Dayta nga ron ti pakaalagak launay, mare. Nukas ano ti kinakutong ni Berting, isuma ti kinalukmag, Genubiana. Perfect antonym kunada nga ron. Ay na, adda kayo manen dito, Maray. Nita, sapay ti padayo ata o ti pagsarsaritaan yaw. Nagalas ti aramid yaw. Ni Maria, tata, iso tinangirugi iti saritaan. Oy, pudno mo ti bagbagak ka. Ay, agawid kayo, kit din. San ada ito'y ti aramiden nyo dito, oy. Kat si kamot nita, agdalos ka kit din dito'y arubayan ti isturmaw, nakarugrugay. Na yan ti kastoy maray. Nakawarwara dagiti muringyaw. Anya ti aramidam tadi kaglaba. Ay na, laba to kadila tatatang. Apay nga min aya masikuran kayo. Kasanaw, tunggal umayak dito'y balayaw. Ag kaiwara ti noan niya la dita. Aglinis kamot nga min na. Sana dita makichistismes ti aramidam. Apay, chismo sa kadila unay ayamot tata. Kitwan bait, kas kumaitay. Nadanunan ka ijay tersina, ket ti padayo ata o ti sarsaritain yaw. Ay, numasikuran kayo, tatang. Saan kayo latan nga umay ditoy? Total, day talamang sir-sermon ti amuyong aramiden. Ay, nagalasan day ta pa nagsungsungbat mo, mare. Kasta ti ibagam kadag iti dadakkel ti asawa am tunggal umay da. Saan damot nga umay ditoy, tatang? Umay dalaang no umay dagdawat iti kwarta ka ni Marco nga anak da. Akas lang daing paidulin da kwartay dyan akda. Oy. Di kag sasawi ti kas tamaray. Tapno amaw. Nadamag ko ti aramid yaw. Ano maibusan kayo iti abastaw. Ijay balay da katugangan yaw ti pagdiskitaran yaw. Anya? Manang Mari, namuak akas taunay gayam ti pananguyaw-yu iti nobyak. Ha? Una yung tikas tang ugali manang. No aguyaw kayo. Kitaan nyo pa'y day tabagiyo. Anya? Apay manang. Panagkunayo ka di, kat nakapudpo daw kayo. Kitaan nyo man day takudilyo. Uray anya siguro apampapo daw ti aramatan nyo. Saan nga agkurre di takudilyo. Takas lakudil tinwang. Apo, tanaguyaw da ito'y laad a tao. Ay kat, nulaad ti panangkitam kanyak. Di ka madanagan. Gaputa agpada tamot laeng. Lahat kamot iti panagkitak. Isu adina ko'y uyawon. Anya? Katuan mat. Isu asakbay nga aguyaw ka. Kitaam anaimbag day tabagim kunak manen. Naghasat ka pa'y kiddi Tainayat na ka ni Manong Marco nga oray kasta ka. Ha? Katuan mat manang. Isu adi ka unay aglablabes. Amangan no isukat na ka itinapudpo daw ngam itis ka. Manen tinadamag ko, anagsubang kayo kiniberting, bakit? Sa anak isubangkan kwa na. Iso tinakisinungbat kanyak. Anya? Apay, anya manen aya, timbagbaganakan ka. Indanon dangarot kanyak, akas taon iti pananguyaw mo iti nobya na. Ay na bakit? Saan ko maakasta? Adamat rik na day tao amasakitan? Kat nga isumo tinanguyaw kanyak. Kinunanapay anaimbag ka no takinayat naklata nga uray kastuyak. Di ka nga minaguyaw bakit? Tapno saan da kamot nga uyawan? Kat, sakmanan ti dakas, Marco? Kasta kamot ka takanayon.
Dinakpay amo nga isakit nga asawam. Ala, kaslawanan ti imbagak, bakit? Basta liklikam ko mangamin ti makiapa. Among mare, kinunamot ni Mare Ami asadot ka. Anya? Wan mare, day tala ka no agur-uray iti entrega ti asawam ti aramidam. Ay, unay matdaytan. Nasaya ti panakilangan ko kenkwana. Ngam sarsaritaan nakgayam iti liklikudak. Ha, agsagana dayjay a babae. Ha? Apay ka di mare? Ay, jak palabsan dayto ngay naramid na. Kompronta agtuman inton makita. Ay, nga mare, di mo ibagbagasak tinangidanon kan kawan. Wan, mare, di ka madanagan. Ha? Siyak pa'y laang ti pangibagaan na iti kasta? Kana oray so, agur-oray matlaang iti ita ti asawa na, taman manumat amang gad. Jakman amo ka ni Mare Ami, takastamot tan ti ibagbagana, maipapankan ka. Agsagana dayjay kanya. Mapana, maray. Mapanak man makitang dan nga agdalos ijay umadamang tasyo, tatang. Ay kat nasayat, ano kasta, anak kaw. Ay wan a tatang. Tapno saan asyak ti sang kadilaw yo, kandagiti kaaroba, ama nagdilaw. Talaga dilawan da ka. No di mo amaw ti tumulong iti asawam. Ay ngam ni saan aday ta agchismes ting kaaramida ni Jay. Wan ka di tatang. Day tala ka na yun ti bagbagayo, makapauma. Kasano ajak ulit-ulitain ket di mo met ngamin amaw ti mabagbagaan. Ala, mapana kung tatang. Di kay manakta. Mare, adaman lang kayat ko adamagan. Anya day jay, Mare. Apay, adayamat imbagbagak asaan nga agtrab-trabaho ni Marinita. Ha? Ada ka di man lagip mo, Mare. Lagi pa man no kaano kan sa dino tinang ibagaak. Kwa, Mare. Ammom ka di pinungot nak ni Marinita gapo iti dayta. Ha? Awan mo tamok nga imbagbagak, Mare. No maminsan nga men, di ka agar aramid iti sao. No awan ti ibagam, ikaemulat tanday tangiwat mo. Anya? Gapukan ka, nadadaal ti panagkumarimi ka ni Marinita. Gapulaan ka dagita pinarparbom nga istorya. Mare, agsarita taman iti nalaban. Ha? Asino kadi kada kayo ka ni Mari Ami ti agibagbaga iti pudno. Ha? Saan ka no matapod no nagidyain dandanon mo kanya? Anya? Ay na, Mare, saan ka lagayam anauyaw? Managparbo ka iti istorya. Ay na, pudno amin nga ibagbagak, Mare. Siyak ti patsyum. Diyak mo no mamati akan ka ita. Ay na, no amok la kumakastoy ti aramidam. Sa anak ipagayam kan ka. Talaga saan kami nga kinaawatan ka ni Marinita. Gapo ka dagiti indandanon mo kan kwa na, Mare. Ha? Wan, Mare. Nadadaalan ti panagpagayam mi. Gapo ka dagiti inararamid mo nga istorya. Pudno dagiti imbagbagak, Mare. Siyak kumati patsyum. Anya? Wan, Mare. Patsyanak ka di. Dinasaya at agsasarita tayo lang nga ni Barangay Hall, Mare. Ay katuwan, Mare. Day talagayam. Talaga ka di akas na ti kayat mo, Mare? Wan, barangay no barangay. Sa anak ang mabuto. Anya ka di maninti inaramid mo, bakit? Nagapadaami kanita, gapo ka dagiti pinarnuay mo nga istorya. Ket ita, inreklamo da kan iti barangay. Sa anak ang mabutang. Barangay no barangay. Day talakit din. Ha? Ay na. Unay mo't ngaminan ti kasta nga ugalim, bakit? Agbalbaliw ka man ngaminan. Ay na, sana kada ka sa tao, tapno agbalbaliwak, Marco. Kan pa rin ka di? Dinak man ungungtan. Amok ter aramideg. Iso asaanan anas kan nga isuro na. Ay na, jak amo no asino tinang tawidam iti dayta nga ugalim. Nasingpet mat datatang kenanang mo. Anya? Jakon amo no anya ti aramideg ken ka, Mare. Sanak mata nagkurang amang bagbagaken ka. Ngam awan apulos ti denggam. Iso makaamu ka mutan iti biyag mo. Ne. Apayin manang Mari.
Kasla nakarkaro ang imisit ka ah. Anya? Nagsarming ka kadi? Sakbay arimwar ka? Ay, di ka man, Berting. Uno? Ngimisit ka. Gapu iti nervyos mo. Taintun bigatan ti panagsasanguyo kadamanang ni tayo barangay hall. Awanan ti bibiyang mo kanyak, Berting. Ay na, manang. Sapay may sak asang intun bigat ti barangay hall. Anya? Inan ano ka aya? Tapno sangwon ka iti barangay hall, Berting. Inreklamo ka ah. Gapu iti nalaos apanang uyaw mo kada kami iti nobya. Anya? Talaga matuloy yan ti panagsasango tayo inton bigat iti barangay hall, mare. Katwan day talagayam. Ngam tumulong ka iti gastos Alangan met, asan tayo apakanan dagiti opisyales. Ay na, da kayon ti makaamoy ti dayta. Anya? Tumulong ka Tano saan agapukan ka? Awan ti kastoy mapaspasamak ita. Katwan mat, mare. No saan nga minatila inararamid mo, awan daytoy ataktak tayo. Kun saan anadadaal ti panagkukumari tayo. Lakay, anya nga iti aramidag. Tumulong ka no ang gumatang iti makanin to nagsasarita kami di barangay hall. Ay, kat makaamu kamutan iti dayta Ay, pangaasim lakay. Tulungan nakmat kumaa. Di nakubligaan iti dayta. Sikatin ang aramid iti parikot mo. Iso ang makaamu kamutan amang sulbar iti dayta. Hanggang asawa nak, Marco. Isanas kan laang at tulungan nak. No pagsayaatan, tulungan ka. Ngam no may papan iti dayta abanag. Ay na, saan nga agsayang iti kwarta para iti dayta? Anya? Makamu kamutan iti dayta. Barang agnakam kan. Anya nga minti nararamid mo, maray. Anya nga ita. Kababain kan. Tatang. Kahit, adda ka di igatang mau iti ipakan mo iti barangay haul. Awan nga ron, tatang. Anya? Iswa, bumulod akpay kumakada kayo. Awan kwartak. Tatang, pangasiyo ka din Ay, hagtantanang ka kumamutan. Saan nga min anasaya at agparparbo iti istorya? Itatanalpasan ti saritaan tayo. Agkakapya tayo kumamutan kukumare. Ay. Marinita, Mare Ami, pangaasiyo atag sa kayo mat. Ala, wanan, mare. Anya ngay nga rod. Wan, mare. Ngam ne napakawan ka, ngam pasensyakan. Tasaanan ang maisubli ti sigod a panagtalak ko kan ka. Ha? Wan, mare. Dayta tipod no amarikrik-nak ita. Sige, Mare. Awan maramidak no talaga akastan ti aday ti panunot yu. Ngam, agyaman akunay. Ta pinakawandak iti naaramid ko. Aw, kanya kay ita, maray. Kasla ka mo't nakapimpi mananakatugaw dita. Tatang. Agbalbaliw ka kuman. Ikaem mo day tangiwat mao no adamangeg mao nga istorya. Di mon iwaras. Tatang. Di mo nga min basta iwaras a dagos ti mangeg mo asayang gusang. Kandi ka agar aramid iti istorya kunak manay. Uwan, tatang. Nagbalinan nga adal kanyak tinapasamak. Saan ako nga agparbo iti istorya? Kan saan ako nga aguy-uyaw? Oh, kumusta kan manang? Berting. Di ka agdanag. Awan ti dakas nga ibagakan ka, manang. Berting, ading ko. Pakawanan ako may timbagbagak idikan ka. Kan pakawanan ako mamot iti pananguyu-uyaw ko iti nobyam. Awanan kanyak dagi jay manang. Isu nga rud asa anak anapan idi jay barangay hall. Agyaman ak no kasta ading, Berting. Agyaman ak unay. Awan manang. Ala, lipatan tayo amin ng anapalabas. Basta agbalbaliw kayon. Manipod idi, nagbalbaliw akon. Saan akon ama nagistorya, kan saan akon ama nagparbo.
Kat nasaya at matan ti pannakilangen dagiti kukumari kanyak. Alakastan kat agyaman unay, to'y pagayam mo, Marie. Pagayam Marie, nasaya at tabi naliwam ti madi nga aramid mo. Ta saan ngamin anasaya at ti managparbo, ta mabalin apakay sagmakam da ita. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marie. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kaniti matireksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.